väga head mängud olid selles, mis sai oma eakaaslaste vastu nagu proovida, kuidas hetke tase on. Et endal oli hea tunne, et mängud läksid korda. Mis see tase on? No, ma arvan, et hea. Et saaks paremini kindlasti. Tuleb veel treeni teha ja no, päris heaks saada. Kuidas poistega koostöö oli? Koostöö on hea. Et nende poistega ma olen suht palju koos mänginud. Et, no, tunneme üksteist ja no, hea mängida. Räägi, mis taas päris mängijas ka, et mis nende mängiga raavad? Ise loomusta neid? Oh. Selles mõttes, et hästi tublit mängisid, et noh, Jaan on korve all suur ja noh, tema vastu nagu on suht raske mängida ja Renato ka suhteliselt kiire, tugev. Et, no, minu arust väga head mängid. Kas sa oled ka mõelnud, et kuidas sa oled